Hoi nō reira te iwi, kua hui ngā kahika o tēnā rohe, o tēnā rohe ki te Perehitini o Haina ki a Xi Jinping. Ko te kaupapa me pēhea rā te whakapakari i te hononga o ngā rohe ki te whenua kaitā o Haina. I taua hui te kahika o Tūranga a Meng Foon, ā, hei tāna ka tino whai hua ngā rohe pērā i Te Tairāwhiti i te hononga ki a Haina. E whakamana ana i te hononga i waenga i ngā whenua e rua. Mai rā anō, ā, mātou kua mahi tahi, ā, te tokomaha ngā Hainamana o taua wā kua heke mai nei ki tēnei whenua ātaahua, ā, puku mahi mātou ngā Hainamana, mahi pakihi, mahi, mahi, ā, whare kai hokohoko me wērā atu momo mahi, ā, ināianei tonu ka kitea tātou ngā hua. Ko te whakahau a Ming Foon ki ngā koromatua o ngā rohe, akona mai i āna mahi tahi me te iwi kāinga. Koirā te mea nui. Nā rātou he nui ngā rawa, kei runga te whenua, kei rō te moana, ā, me te mātauranga me ō rātou tikanga me ō rātou kawa. Ōrite ā mātou kawa ngā. Ā mātou ngā Hainamana me tātou ngā iwi kāinga. Kotahi anake te mahi ināianei he whakatinana i ngā kōrero. He tino mana tēnei mā tātou. Ā wāku nei mahi i te kāinga ināianei, he whakawhānuitia ēnei whakaaetanga kei, kei rō, ā, kei waenganui tātou ngā iwi o Te Tairāwhiti. Hei tā Meng anō, tērā pea me whakaaro anō te iwi Māori ki te akona i te reo Hainamana. Kei reira pea he hua anō mā rātou. Irana Smith, Te Karere.